Yemma taɛzizt, tufiḍ-iyi-d acḥal d ddurt aya, bɣiɣ ad am-in-aruɣ tabrat annect-ilatt. Mi ara tedduɣ di Paris, tikwal ttarguɣ, amzun akken teckunṭḍeḍ deg iɣil-iw. Nleḥḥu ttawil ttawil deg ubrid, am unina n tmeddit, rrif rrif n ubrid n tmacint, di Ɣadas. Tezzuɣureḍ iḍarren-im i yeswaḥen di terkasin-nni-inem yeḥfan. Tesbureḍ i yidmaren-im timeḥremt-nni-inem iwumi msan yiɣman. Acu kan, taṭucin-nni-inem n teqrurt tuḥrict siggint akkin akka. Ur yelli wayen tzegleḍ. Iniyen igenni, itran i d aɣ-d-inecden, attan dɣa yiwet akken n tsusmi d tameqqrant, tenfel-d seg tmizar, si gar rrwayeḥ tezdi talwit d-yersen seg igenni. Ttxemmimeɣ s unuɣni. Qqareɣ-as, ur walaɣ mazal aɣ-ttunefkent ddeqs n tegnatin am ta. Ad ncali am akka, uqbel ad sberbrent fell-aneɣ tewwura n wexxam deg yiḍ. Axxam-nneɣ n Ɣadas, ur telli tizi deg i t-id-ttmektayeɣ, ur sraddment ara wallen-iw. Yekna si dderk n ccfawat akked ihedman n tirga deg-i ttillifent tugniwin n usḥissef. Deg-i ittirriq liser. Ahbuh, tigi ur ṭṭuqtent ara am tmezwura-nni. Acu kan, semnennint tirẓeg d tiẓeṭ, yettaken anzi s acewwiq d-ttawin iɛessasen-is. Yemma-inu, yemma taẓidant-inu, yemma taṣebrit yelzen, yemma-inu yettwaqden iṛebban tissas. Wissen ahat teẓriḍ, ajanut-inem mazal-it ur yeṛwi ara ijufar-im. Werǧin yeḥla seg wussan n temẓi-s. Ayen yebɣu yeg, anda s-yehwa yeddu, ad teqqimeḍ s idisan-is. Mačči kan d tugna timcelqeft neɣ d tirmegt ittcerrigen ccfawat. D abeḥri i turet ara s-tiliḍ neɣ ad yemmet s ukuffar. Wissen amek telliḍ tafsut-a icuban anebdu? Amek tettqazameḍ annect-nni akk n ccɣel n wexxam? Kra n tɛekkumt i yellan, taggara d kemm akked baba i tt-irefden. Tenneɛtabem 50 iseggasen mačči d kra. Limer d lebɣi, yewweḍ-d lawan usgunfu. Netta-nni, ula yiwen seg tarwa-nwen ur awen-tt-id-iḥella. Acu kan a yemma-inu, d kemmini i d tifrat i d aɣ-d-uznen at tbaḍnit. Ulamma annect-n akk n leqdic yessendeqqayen tarwiḥt d tfekka, ayen i m-ifka bab igenwan drus wid umi t-yefka. Seddaw ikemcan n wudem-im d ucebbub-im amellal, tezgiḍ teṭṭurceḍ. Yerna-yam amezyabu n unecreḥ amzun d lɛinṣer ddaw tmurt, yetteffi-d seg wallen-im yeccalwen. Ma tella kra n tmedyazt d waḍu n tẓuri i d aɣ-izedɣen Marie-Louise akked nekk, d kemmini i d aɣbalu-ines. Temliḍ-aɣ kra din yellan, tessawḍeḍ-aɣ-d tiɣri n tmurt-nneɣ, tiɣri n yimezwura-nneɣ. Annaɣ a yemma-inu, werɛad ifuk yiseɣ-im. Ma akka bdiɣ ferẓeɣ acu yezwaren deg wayen akk i yi-ggunin, ad anziɣ ɣer-m. Tura ilaq ad taruḍ akk ayen iwumi tecfiḍ. Ur kem-id-iṣaḥ wextiri. Akken i m-yehwa, melmi d am-ters nniya. Ad yimɣur ccɣel. Acu kan a yemma-inu, ɣur-m kan, ɣur-m kan ad tzegleḍ temẓi-m d wayen akk teddreḍ di tmurt n Iqbayliyen. Aṭas ara nelmed seg-s d tirni. Azal-is mačči d izli. Ur ittnuzu, ur irehhen. Di leɛnaya-m a yemma-inu, ddu di lebɣi. Ddu di lebɣi i wayen i m-id-ssutreɣ. Yemma-inu, taḥawact-inu, tisudan ḥninen. Ajanut-inem.